Hola, ¿cómo están, amiguitos y amiguitas? Bienvenidos a lo que viene a ser como la segunda parte del video anterior de la van premiere de Guerra de las Galaxias, episodio 7. La versión corta de la historia es que en la van premiere estaban repartiendo, para algunos de los participantes, estaban repartiendo regalos, ¿no? Regalos sorpresas. Cuando estábamos todos sentados, prontos para ver la película, alguien dice: bueno, y ahora revisen debajo de sus asientos porque hay sobres con sorpresas. ¡Uy, qué emoción! Bárbaro, yo fui con dos amigos, en total éramos tres. Yo estaba sentado en el medio. Yo miro a la silla de al lado de mi amigo y veo que tenía un sobre. ¡Qué alegría! Miro a mi otro amigo. ¡Qué alegría! También tenía un sobre. Miro abajo del medio. No había nada. Yo no tenía sobre con premio. Fue tanta la pataleta, tanta la rabieta, tanta la angustia que sentí en ese momento, que la gente del asiento de adelante, había una parejita, muy amables ellos, y me dijeron: uy, flaco, no te tocó ninguna, pero toma mi sobre. Y me dieron un sobre. Yo con ese sobre me había ganado una remera. Y mi otro amigo se ganó una figura de acción Hasbro. Bueno, ahí transamos y teniendo en cuenta que yo ya estoy viejo y gordo y las remeras solo las puedo usar acá en casa, transé con mi amigo para que me diera la figura de acción. Esto fue el 16 de la van premiere del 16 de diciembre. Hoy, 28 de diciembre, me llegó por tiempos, me llegó mi figura de acción que me mandó muy gentilmente la gente de RBS Entertainment, que son, no sé, los esbirros de Disney, no entendí mucho. Y me mandaron, y hoy me llegó esto. Me llamó mi señora, yo estaba en el trabajo, me dice: me llegó el sobre, no sé qué, no sé cuánto, hoy, en el Día de los Inocentes. Bárbaro. A primera vista el sobre, vemos que está un poquito arrugado. Claro que no es extraño, ¿no? Porque tampoco es muy frágil. Lo que sí queda un poquito, capaz que violento, sería la palabra, es la huella de zapato que tiene acá. El sobre tiene una huella de zapato. La gente de tiempos me recordó una película que vi hace un tiempo, cuando el grito de la huella de zapato. Claro, no se me ha roto. Y después una otra cosa que me llamó la atención, y muy agradecido con la gente de RBS Entertainment, muy agradecido, pero me llamó también un poquito la atención esto de acá: a cobrar en destino, 152 pesos. La gente de RBS que trabaja para Disney acá en Uruguay, ¿no? Manda a cobrar en destino, 152 pesos. Me mandan algo y como que yo lo tengo que pagar, digo, media pila. Trabajan para Disney, yo no sé. Tiene pinta medio de... Mickey Mouse tiene pinta así medio de tacaño, pero... no podré, yo qué sé. Vamos a cobrarle a la gente a la casa. Eso no hizo mucho. Y en fin, y esta debería ser acá la figura de acción. Ok, bueno, aquí ya en la mesa de operaciones me dispongo a, con mucho cuidado, hacer un corte acá. Otro por acá, otro por acá. El morollo. Mira. Yo tenía un poquito así como un poquito de temor quizás de que me tocara Chewbacca, porque Chewbacca no es por nada, el Wookiee está todo bien con el Wookiee, pero es horrible, es espantoso. Y yo qué sé, no está mal. Acá esto como que en algún momento tuvo precio. La caja no está muy dañada, no está muy raspada, está bastante
bastante bien. Creo que sí. Vamos a... Está bueno, la verdad bastante conforme, sí. En sí yo soy, digo, de mis figuras la favorita hubiera sido el Stormtrooper. El Stormtrooper es uno de los que más me gusta. Después seguido por Darth Vader. Darth Vader, que en la película, si bien apareció solo el casco medio chamuscado, igual hicieron figura de acción. Hicieron figura de acción porque es el personaje. Y ya sabes. ¡No me puedo perder una venta! ¡Vamos a hacer a Darth Vader! Pero Darth Vader no apareció en la película, señor. ¡Maten a este perro! A mí nadie me contradice. Vamos a abrir. Tiene bastante cinta adhesiva. Espero que no venga la gente de tiempos a cobrarme por la cinta adhesiva también. No. Vamos a sacar al morenazo de su cajita. Ah, trae un arma también. Ahí, sacamos. Vamos a sacar al morollo. Este tipo de cosas. Hay una ligera mano, pero no se me ocurrió. Lo tienen atado de todos lados, creo que tienen miedo de que se robe algo. Acá. Oh, y en los pies también trae para cutículas y para precintos de plástico. Esto es lo mejor. Mirá qué calidad, ¿no? ¡Pac! Tiras acá. ¡Pac! Y ahí sacamos al morollo de acá. Una figura de 30 centímetros. La articulación. La articulación es bastante pedorra. Tiene 5 puntos de articulación. 2 en la cadera, 2 en los hombros y después la cabeza. El nivel de detalle, yo qué sé, para ser una figura de acción tipo juguete, no está tan mal. Piu, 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 piu. Piu, piu. Tiene como una mancha el nido acá. No sé si se llega a apreciar. Justo en donde tiene la mano así. Yo qué sé, esto como que yo vi que en Toy Story cobran vida los juguetes, capaz que se estuvo tocando. Muy cochino. Yo qué sé. La verdad, teniendo en cuenta que me salió casi gratis porque tuve que pagar el haberlo recibido, no está del todo mal. Tampoco es nada del otro mundo. ¿Qué es el problema de eso? Más bien, loquita. Y bueno, y esto fue el unboxing pedorro de la figura de acción de Star Wars episodio 7. La fuerza se está despertando porque estaba durmiendo. Así es. El morocho.